cɛ bi cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛ. Ɛn lɛr dan ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan, kä Kajo Keji, rɛy wec kä Equatoria, kɛ kui̱ border kä kiɛ kui̱ key kɛ mɛn dan lɛr rɔɔdɛ. Ca lat ɣöö ca nɛy diɔ̱k ca kɛ kɛp kä South Sudan ɛ dec ni Uganda tin kɔn ji̱ puɔ̱t kä jɛn border mi. Ban lɛr ɛmɔ ban jɛ kulɛ liŋ, kä ruacɛ dan ca lat ɛŋu mi lɛr rɔɔdɛ rɛy wec jɛn wi̱ni ban jɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Go̱rɛ ji̱n bi nyuakni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö di lɛr dee kɛn wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ thok nɛn ti naath. Ɛn lɛr ban liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö dec ni Uganda kiɛ UPDF. Ca lat ɣöö cikɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kä South Sudan ci kɛn kɛ kɛp rɛy wec kä Kajo Keji County. Ɛn Kajo Keji County ɛ rɛy wec kä Equatoria kä border dan thiek kɛ Uganda. Ca lat ɣöö ci Uganda ni wä rɛy South Sudan, kɛ wec South Sudan in cɔal kɛ Nyayinga Muda, kɛ rɛy wec dee mi cɔal Kabori Buma, rɛy wec kä Kajo Keji County. Ca lat ɣöö cikɛ South Sudan ni joc rɛy wec in wi̱ni kɛn wi̱i̱ tin kɔn cikɛ wä thi̱n. Ca nyɔk lat ben ɣöö kua̱c kɛ gua̱a̱th nɛɛni da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ti ci kɛn kɛ kɛp kiɛ dec ni Uganda, ti la UPDF. Nɛy ti kɔn tin ci, nɛy ti la South Sudanese, nɛy ti cikɛ kɛp. Kɛ wa ci kɛn nɛy tɔ̱ ci kɛn kɛ kɛp, kɛn nɛy ci kɛn kɛ kɛp tɔ̱, ca lat ɣöö kua̱c kɛ gua̱a̱thdiɛn. Nɔmɔ kɛl mi ca lat ɛn rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛp kua̱c kɛ gua̱a̱thdiɛn. Ca lat ɣöö kä duɔ̱ɔ̱p ɛn wec Uganda ni rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan cup kɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi. Ca lat ɣöö tëëkɛ wi̱i̱ Uganda di cop kɛ 20. Ɛn wi̱i̱ Uganda cop kɛ 20 tɔ ca lat ɣöö ca kɛ pua̱t ɛ South Sudanese kiɛ ɛ Sudani. Mi nyuɔ̱n ɣöö wa ji̱ Uganda i̱ kɛn wi̱i̱ tɔ kɛn kɛ wi̱i̱ kɔ, ca kɛ dee pua̱t, ca lɛr mɔ ca jɛ lat ɛ kɛn. Ca lat ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëë pay wee ca Uganda ni ti cop kɛ 30 ca kɛ yiɛn rɛy wec kä South Sudan. Nyɔk, cu Uganda ni cu kɛn kuäär, mi te rɛy wec in wi̱ni cu kɛn ɛ yiɛn bä. Ɛn gua̱th ɛmɔ, mëë ca guic kɛ cäŋ 21 kä pay bäŋuan ruɔ̱n 2023 cua nɛy tɔ cua kɛ jak ɣöö ba kɛ gua̱a̱l. Ca lat ɣöö ca ram dan in ca yiɛn la ram raan South Sudanese mɛn ca yiɛn, kɛnɛ nɛy da̱ŋ 30 tin ca yiɛn, South Sudanese. Kɛ nɛy 30 tɔ̱ ni yiɛn kɛ kumɛ South Sudan, ram kɛl in la raan South Sudanese yiɛn ji̱ Uganda, wa cua kɛ go̱r ba kɛ gua̱l. Cu Uganda ni cukɛ nɛy 30 tɔ̱ kɛn kɛ naŋ la nɛɛkiɛn cukɛ ram dan in la raan South Sudan cu kɛn ɛ ka̱m South Sudanese. Ca lat ɣöö duɔ̱ɔ̱p dan jiɛn a kɛ nɛy ti cop 30 ti ɣöö kɛn cikɛ ɣöö jɔp, rɛy wec, kä South Sudan, lo̱ jɔp kɛn jɛn lɛl kɛn kɛ la mi̱em tin kɔn la thät kɛ na, kä la kɛn kɛ wi̱i̱ a kɔk rɛy wecdiɛn. Ca lat ɣöö, cua kɛ gua̱l kɛ wut, mi kuäär mi ca kɛp Uganda ni, cua kɛ cu gua̱c. Cu Uganda ni nɛɛkiɛn da̱ŋ 30 cu kɛn wi̱i̱ naŋ kä cu South Sudan ni nɛɛkiɛn raandiɛn kiɛ ram kɛl kä ruaadɛ, raandiɛn ram kɛl kä ruaadɛ ram nan ca kɛp, cua lat ɣöö cu kɛn naŋ ram mɔ ca lat ɣöö tëëkɛ run 52. Ram ca kɛp Uganda ni kiɛ dec ni Uganda. Ca lat ɣöö ci ram la lɛɛri South Sudan, kä dec ni, cɛ jɛ lar ɣöö, cikɛ lɛɛr ci kɛn jek, lo̱ cikɛ ruac, kɛ kumɛ South Sudan. Ram la lɛɛr dec ni ɛ lat cɔalɛ Major General Lul Ruai Kɔŋ. Wa cɛ lat ɣöö ci kɛn nɛy ti bi ruac kɛ kumɛ Uganda ci kɛn ɛ go̱r kiɛ ca jɛ jak. Mi nyuɔ̱n ɣöö ba ruac ɛmɔ ba jɛ lat, kɛ thok, ci muaak ko̱r. Ɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k run kɔn tin ca kɛp Uganda ni ca lat ɣöö ba kɛ go̱r kiɛ ba kɛ kɛp gua̱thdan ca naŋ thi̱n kumɛ Uganda. Ɛn, border kiɛ key ɛmɛ ɛ wa jɛn ci riɛk kɛ nhiam wa rik ti ŋuan tekɛ thi̱n gua̱th mi cɛ kɛ min cia liŋ kɛ kɔn in ti pay wä. Jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö ɛn Uganda ni kɛnɛ ji̱ South Sudan go̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ gua̱c kɛ jɛn kui̱ border kɛ border ɛ jɛn la lia̱a̱ nöŋ kiɛ jɛ la riɛk kɛ nöŋ ni. Kɛn ni UPDF, Uganda People Defense Force, kɛn ni ti, dɔ̱ŋ go̱r ɣöö dee kɛn gaak kɛ kumɛ South Sudan. Kual go̱r ɣöö thil mi go̱r ɣöö dee na gaak, ba lan jɛ kɛ thok, ci kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, Major General Lul Ruai Kɔŋ, ram dan la lɛɛri dec ni a lat rɛy kä South Sudan. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kumɛ kä South Sudan kɛn Uganda kɛ kui̱ gua̱cɛ dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Equatoria kä Kajo Keji. Kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ya kɛp ŋot ɛ ka̱n gua̱diɛn ka̱n ɛ ŋa̱c. Tin a kɛ ba kua kɛ lɛ go̱r ɔ ba ŋa̱c i̱ gua̱diɛn ci akɛ naŋ thi̱n ɔnɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ bi cɛ go̱r bi cɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.